Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün sizlere oldukça faydalı bir kürden bahsedeceğim. Öncelikle bu kürümüz gerçekten 3 günde öksürüğü şıp diye kesiyor sevgili arkadaşlarım. Var ise öksürüğünüz, kuru öksürüğünüz. Öncelikle tabi doktora danışmak gerekiyor. İlacımızı kullanacağız. Eğer ki geçmiyorsa gerçekten bunu denemenizi tavsiye ederim. 3 günde şıp diye öksürüğünüzü kesecek. Boğazınız ağrıyorsa rahatlatacak sevgili arkadaşlarım. Ayrıca gribe de çok iyi geliyor. Ayrıca bağırsaklara da çok iyi geliyor. Ne yapacağız? Çok basit. Hepimizin evinde olan malzemeler. Şöyle bir bardağımızın içerisine sıcak suyumuzu koyduk. Bakın içerisinde hala dumanları bile çıkıyor. Yine içine şöyle yarım limonumuzu iyice sıkalım. Bir bardak sıcak suyun içerisine yarım limonumuzu sıktık. Şimdi burada keçi boynuzu pekmezi var arkadaşlar. Dilediğiniz pekmez olabilir. Evde olan herhangi bir pekmezden. Şöyle bir yemek kaşığı, biraz daha, tam bir dolu doluya bir yemek kaşığı yapacağız bunu sevgili arkadaşlarım. İyice karıştıralım. Bu karışımı günde 2 kez içebilirsiniz. Sabah akşam olmak üzere. İyice karıştırdıktan sonra 2 kez içiniz. Gerçekten öksürüğe birebir çok iyi geliyor arkadaşlar. Gribe, boğaz ağrısına çok iyi gelen bir karışım. Pekmez, limonlu su arkadaşlar. Lütfen deneyin. Faydasını göreceksiniz. Bana da yorumlara gelirsiniz artık. Sağlıcakla kalın.